Tere! Mina olen Anneli siit Lilleoru aiast ja nagu näete, siis minu ümber lokkab hein erinevad superilusad, toredad, pisikesed ja värvilised taimed. Ja sel aastal oleme vaadanud loodust veel avarava ja sügavama pilguga ja oleme ilmselt ise arenenud sinnamaani, et hakanud mõtlema loodushoiu ja elurikkuse hoidmise ja taastamise peale rohkem kui kunagi varem. Ja sellest aastast on siis väike eksperiment siin Lilleoru aladel, pargis ja aias, et me niidame muru võimalikult vähe. Nagu näha, siis on selline ilus teerada siin sisse niidetud, et ikkagi liikuda oleks mõnus, ei peaks kahlama heinas. Aga vaatame, kuhu see eksperiment meid viib. Saame vaadelda erinevaid putukaid ja linde. Nagu näha, sääski on paras jagu, aga et nemad nagu ei tule heina peale, et seda me teame ju ka. Nii et tore eksperiment ja tule meile siia külla ja sel pühapäeval on ka Aia Akadeemia, kus räägime permakultuuri põhimõtetest, siis seltsilist taimedest, headest naabritest ja mulchimisest ja veel paljust muust. Et kohtume pühapäeval või mõnel muul korral.